teemaks on siis binary patching of Java classes for fun and profit. Ma arvan, et iga üks ise otsustab, mis on tema jaoks fun. Around Eesti startup ja tegelen J-Rabeli arendusega ja olen ka ühtasi product lead sellele. Ja enne seda olin Setpangas, nagu pooled siin olevatest inimestest. Mul on blogi, mul on Twitter olemas, et kui kedagi see teema peale minu presentatsiooni hakkab huvitama, palun väga lugege, siin nadul tekib vahest midagi ka. Aga ühe pildina, mis see binary patching on, on see, et teil on mingi klass, kas runtime ajal või on maha kirjutatud ketale ja tahate sinna kas meetodeid panna või mingit funksionaalsust juurde panna. Ja ongi tehtud. Panete mingid bitid juurde. Tegelikult seda tehnikat kasutavad päris mitmed frameworkid, mida te kasutate toodangus. Et see ei ole midagi maagilist, et keegi teeb bytecode'i modifitseerimist, Hibernate teeb, Spring teeb, igasugused toolid kasutavad seda, profilerid, J-Rabel ise, igasugused kompilaatorid, mis Java põhiseid keeli teevad. Ja siin on üks väike näide. Ma ei tea, et see on väga hästi näha, aga ma pean suuremaks seda pilti kuidagi tegema. See on ilmselt tagant poolt ei ole eriti. Aga näid on selline, et lihtsalt system out println hello. Ja see lihtne näide seisneb selles, et kui ma selle kompileerin, siis ma saan tegelikult hex editoris mingisuguse dumpi vaadata. Ja kui ma hästi otsin, siis ma saan selle bytecode'i või instruktsiooni leitud, mida saan muuta. Siin on 2C ja siin ma muutsin 2B-ks ja sain hoopis teise instruktsiooni, mis viitas sellele, et saaks välja printida mitte hello, vaid bye. Siin on see tulemus väljas. Ehk kui vaatame selle dekompileeritud koodi, siis näeme, et seal üleval on mnemoonilised käsud. Aga vaatame näidmiseid, et on olemas sellised case küll, aga see oleneb hästi, millised modifikaatorid sa paned. Sa paned finally näiteks või sa paned lihtsalt nagu siin praegu näidis. See on juba kohe teine bytecode ja sul ei õnnestu nii hästi muuta seda võibolla. Et ongi, et kui see bytecode on kompileeritud, siis siin real näete, et esimesel real LDC mingi trellid 2, et lae constant string sisse. LDC on siis constanti laadimine mällu. Siis astore 1, underscore 1 on selline kesk, mis salvestab eelmise tulemuse lokaalsesse muutajasse number 1. Imelik see on, aga lihtsalt numerdatakse need lokaalsed muutajad, neid ei nimetata. Siis on samasugune tegevus selle teise stringiga, et lae mingi string sisse ja salvesta muutajasse number 2. Ja siis järgmine käsk võtab esimese muutajat nagu tagasi on just äkki pealt või sellest lokaalsete muutajate tabelist. Ehk ta saab kätte selle hello stringi. Ja et seda programmi modifitseerida oligi vaja leida see sama käsk või käskude rida vastavalt tabelele, mida ma Wikipediast sain. See on siis screenshot Wikipedia lehelt ja muuta see üksik bit ära ja sai asi patchitud. Muidugi sellisel moel
klasside modifitseerimine käsitsi, noh, üksikust ringi saab muuta, aga kui tahate meetodi juurde panna või interface implementeerida, siis on nagu liiga keeruline minu meelest. Võt, ja mõtlesin, et ma näitaks veel mingisuguseid näidiseid selle pealt, et kuna Anton küsis, kuidas see erinev saaks olla, teeme mingisuguse näidise ära. Saab hea klassiga hakkama. Public foo. Ja. Kui ma oleks hiir, siis ma saaks seda väga lihtsalt teha. Üks hetk. Ootan hiire. Aha. Magic. See on maksimaalne. Rohkem ei saa. String A. A, string B. B, no ja see sama väärtus. See on no, sama näidis, mis mul seal screenshoti peal oli. Vaatame, mis selle bytecodeiks tuleb. Üks hetk. Ja, muidugi. Nii, projekti nimel oli demo. Lähme demo. See. Work demo. Action demo. Test class, jah. Nii, Java P käsuga saab selle ilusti dekompileerida. Ei olnud, see on dekompilaator. Nii. Ehk näeme siin, no, sisuliselt sama bytecode on ju lae konstandi, salvesta lae konstandi, salvesta ja nii edasi. Ja nüüd kui muudame selle niimoodi, et nagu sa Anton küsisid, et final, siis tuleb hoopis teine. Ei, vale. See, jah. Java B. Tuleb natukene teine kood, eks ju. Et LDC. Et laeti veel üks konstant sisse. Et, no, see on vastamaks sinu küsimusele, et kuidas optimeeritakse. Ei saanud aru. Okei. Dekompileerime selle ära. Natukene pikem, eks? Ma ei taha siin praegu diffi tegema hakata, aga no, näha siis no, palja silmaga, et poole pikem kood. Oot, ja mul tuli järgmine näidis nagu peast välja. Praegu mõtlen midagi uud siis. Ah, jah. Näiteks selline kood, kus on intide liikmine. Int A võrdub 10 plus 10. No, idee järgi siin peaks terve jadabyte koodi instruktsioonides tekkima. Aga no,
ta lihtsalt teeb stacki peale 20 ja kõik. Et kui ta taha, noh, see tuli mul välja siis, kui ma tahtsin uurida, kuidas see liitmine ikkagi välja näeb bytecode'i peale, siis oho, okei, sain konstanti kätte, väga hea. Aga saab siis niimoodi näiteks. Ja, väga hästi oskab tegelikult. No. X näiteks niimoodi saab selle liitmist teha ilusti kätte. Ehk ta paneb stacki peale 10. Laeb esimese muute ka sisse, teeb liitmise ära, salvestab teisse muutes. Et, muidu see bytecode siis on tõuke nagu stack based. See ongi stack based, jah. Nagu paneb stacki ja... Täiesti stacki põhine arvutus on siin, jah. Et, ja siin, kui Java speki lugeda, siis see muutujate numerdamine, kuidas see käib. Et, kui me siin vaatasime, et salvestatakse või laetakse sisse esimese muutuja integer value'ga. See on siis tegelikult x. Ehk numerdus käib kõigepealt meetodi parameetrid, siis lokaalsed muutujad ja null koha peal on alati this viide, välja arvutud static meetoditel. Ehk static meetoditel algabki ainult lihtsalt ühega, kahega, kolme. Kui ma panen siia veel y ja panen siia veel y, no, see numerdus tuleb muidugi natukene teine. No, lihtsalt numerdu peale. Ja vist kuni viienda muutujani tal on nagu need üksikud käsud ja peale viiendad muutujad, tal on lihtsalt e-load ja siis number, ehk ta ei optimeeri enam. Kuidas ta tagastab? See on hea küsimus. Kui keegi pani tähele, siis nendel instruktsioonidel on siuke väike prefiks. I või A või midagi veel. See viidab siis sellele, et operandidel on tüüp olemas. Ehk I on siis intide jaoks ja muud tüübid siis nagu kasutatakse mingi teiste prefiksite abil. Näiteks, kui ma tagastaks siit mingi objekti, objects, return, no, new object. Nii. On olemas siuke instruktsioon A return. See tähendab seda, et stacki peal on mingisugune objekt ja mõtleme seda ja tagastame. Siis samamoodi käib ka parameetride etteandmine. Kui ma nagu tahan välja kutsuda mingit meetodit, millel on parameetrid, ma kõigepealt panen laen sisse need objektid või siis konstantid, mis iganes seal on, ja kutsun veel meetodid. Ehk siin on näiteks instruktsioon invoke special, mis kutsub välja siis objekti initializeri. Ja see listing, mis on praegu väljas, on lühendatud versioon sellest bytecode'ist. Tegelikult seda natukene pikemalt välja printida on ta kõvasti pikem. Et alguses on siuke tabel, kus on konstantselt nagu ära kirjeldatud, millised meetodid on kasutusel selles klassis ja ka saab näha, et konstruktor saab genereeritud, mida mul koodises ei ole. Kes on Java serdi teinud, need mäletavad, et okei,
seal vaikimis on mingi konstruktor sees, eks ju. No, siin on üks tõestus, see ka tõesti nii on. Vot. Mitu need instruktsiooni kokku on? Kas nad võtavad ühe byte või kahte? See on ka hea küsimus, et nii kuidas nimi ütleb, et bytecode tähendab seda, et ühe instruktsiooni peal on byte, ehk siis kokku on 256 instruktsiooni võimalik, mitte rohkem. Operandid võivad võtta rohkem natukene. Ja kuidas see bytecode üldse mälus organiseeritud on, kui programm jookseb, on see, et ekstraktid siin mõnda meetodi välja, et saaks stacki pikemaks näiteks. Ja noh, paneks test näiteks ja lasaks selle kuidagi moodi käima. Panen breakpointi sisse ka. Vot. Paneme käima ja see peatub siis debuggeris ja ma ei tea, kui paljud on selle tähelepanu pööranud varem. Aga siin on siuke, noh, stack, eks ja olemas, et kui kaugel te oma programmi sees olete. Ja iga selline aste on tegelikult frame bytecode'i mõttes ja üks frame ongi üks meetod. Sisuliselt see on massiiv nendest samadest numbritest, eks ju, et noh, ma tean, et LDC, see konstanti laadimine on number 12 ja tal on üks parameeter. Kui keegi mäletab, see oli trellid 2, eks ju. See on LDC 2, siis järgmine oli lokaalsesse muutesse salvestamine. See on ka 4C, eks ju. Et sisuliselt üks frame on siuke üks baitide jada ja siin vasakul pool ongi ainult üksikud freimid teil näha. Et samamoodi saate nagu need freimid droppida, eks? See on lihtne. Aga kui tahaksite nagu üksikud stepid selle freimi sees tagasi teha, see on nagu keerulisem. Vist nagu väga üksikud erilised debuggerid oskavad seda teha. Opp, sain tagasi üks freim. Nagu. Väga lihtne. Et mõnikord on päris mugav niimoodi debugida mingit asja, et tahad uuesti. Ainuke probleem sellega on see, et kui teie meetod juba mingisuguseid andmeid teie klassi sees ära muutis, siis see nagu neid andmeid tagasi ei kera. Vot. See oli siis üks bytecode'i näidis. Ei tea, kas on küsimusi veel, ma saan veel midagi näidata. Näiteks, kuidas meetodi väljakutse toimub. Siin on juba see olemas, eks ju. Paneks mingid parameetrid sisse. Kah. No. DB. Üks. Ma panen siia inti 1. Jah, muidugi. Sorry. Magamata inimene teeb igasuguseid vigu. Nii. Kompileerime ära ja vaatame, mis jääb välja tuleb. Nii, meetod foo, mida ma olen kasutanud selleks, et mingid parameetrit ette anda, eks ju. Ma varem ütlesin, et esimene muutaja või esimene käsk, mida alati tehakse, on siis viide this muutajale. Ja see on null koha peal. Kui see on mitte staatik meetod, see on alati niimoodi, et siin näete seda allowed nulli.
no, mitte isegi päris alati, aga siin on okei, meetodi väljakutse selle sama objekti peal, et siis ongi vaja seda viida kätte saada. Alati parameeter on siis järgmisele meetodile? Ta ei ole parameeter, ta on see viide, mille peal see järgmine meetod välja kutsutakse. See invoke special teeb selle väljakutse on ju lihtsalt mingile aadressile hüppamine, et sisuliselt ta saab parameetrina seda sissi. Seal on küsimus. Parameeter sellele invoke specialile, kuidas? Et ta on parameeter sellele invoke specialile. Parameeter on i-konst. Jah, aga mõtlen, see i-konst annab nüüd parameetri sellele invoke specialile. Jah, täpselt. Miks seda teie peetusuguse välja invoke special, mitte invoke special? Invoke special tavaliselt toimub, tekib siis, kui sul on private meetod. Kui mul oleks praegu public siin, ma arvan, et tuleks invoke virtual. Ei pea nagu resolvima, et milline sa loodud meetod on. Hea küsimus, ei tea. Proovime. Panemegi parandada. Kood on ikka samal proovitsel. Nii. Nii. No, siis on sama kood küll, jah. Ainult, et see invoke virtual on natuke teine. Eks ju? Ta viidab teisele konstantile siin tabelis. See neli on siis see üks frame põhimõtteliselt, jah? Neli on... See invoke virtual number neli, et see on viide neljandale frameile. Neljale stringile siin tabelis. See ei ole frame number, see on selle klassi sees. Ja selle stringi järgi see invoke virtual läheb otsima sealt klassist. Kui see oleks tõesti niimoodi, et neljas mingisugune entity, siis oleks väga lihtne tegelikult käsitsi seda hakata muutma. See ongi see, mis ma alguses ütlesin, et kui sa tahad käsitsi mingit meetodit bytecode juurde kirjutada, siis on nagu päris keeruline. Vot. Laseks presentatsioonil edasi liikuda. Oi, nii. Tavaliselt inimesed teevad sellist nägu, kui nad kuulevad sellest bytecode'ist. Ootame, kas... Jah, hästi toimib. Vist keegi ei ole lapakaga nagu siin praegu internetis sees. Ainult mina olen. Siit ma neid instruktsioone hankin ja vaatan, kas sobib kokku või ei sobi. Et kui siin nagu natukene sirvida, siis saab näha tegelikult päris lihtne, et salvesta midagi või võtta midagi stackist või kutsu välja mingi meetod mingil moel. Aga olemas on ka selliseid instruktsioone, mis kui ma nüüd kohe lennu pealt neid leian. Üks hetk. Mis oskavad ühe sõnaga stacki sees mingisuguseid muutujad niimoodi swapida. Et kolmas pane teiseks ja teine pane kolmandaks. Ma ei kujuta ette, milliseid keelekonstruktsioone peab kasutama, et sellist bytecode'i saada. Ma arvan, et see on pigem kompilaatori maagia, mis ta seal teeb. Kuidas ta selle optimeerib. Sest kui kasutada mingisuguseid raamistike, mille abil saab kirjutada seda bytecode'i, siis mõned nendest nagu näevadki välja, see kood näebki välja selline, et kirjutate mnemoonikeid koodi sisse. Koodi või selle meetodi parameetriks. Selline on API. Ja tavaliseltki kirjutad seda, lae mingi muutaja sisse, lae välja või kutsu meetod. Ja siis ma üritasin aru saada, et mis need, kuidas neid instruktsioon
imelike instruktsioone nagu kasutada saaks, siis nagu ei leidnud moodust. Et nad on nagu just kompilaatori poole pealt tekitatud tavaliselt. Kui ma praegu saaksin nüüd... Jah, võt, leidsin. Sellise nimega dub2x1, et dubleeri mingi muute ja siis swappi eelmisega või noh, kuidagi niimoodi siis, et ühe operatsiooni sees. Nii. Aga kuna ma ise tegelen siis Cherryville arendusega, siis paratamatult ma sellest ka täna räägin teile ja see tehnika, see bytecode instrumenteerimine on seal siis kõvasti kasutusel erineval viisil ja erineval põhjusel. Esiteks on see, et peab instrumenteerima teie applikatsiooni ühesõnaga kõigepealt. Kes on kuulnud sellest J-Rabelist üldse? Ma arvan, et tõenäolik. Sest siin on kõik jääv arendada, eks? Kõigepealt teie enda rakendus, teie enda kood, mida J-Rabel üritab siis uuendada lennu pealt, see saab instrumenteeritud otse J-Rabeli poolt. Ja siis, et teie kood ka nähtav oleks applikatsiooniserverele või frameworkid, mida te kasutate, Spring Hibernate, mis iganes seal on, nendel on ka konfiguratsioonid, et need konfiguratsioonid oleksid, nagu, nende konfiguratsioonide muutused oleksid nähtavad ka okay, peale laadimist, siis peame integreerima nende ja ehk Nii tõen paremini. Ma arvan, et niigi kuulda. Nii. Muidugi siin on üks trikk sellega, et ei saa nii kiiresti maha võtta. Võt. Et peame integreerima ka nende frameworkidega, et need muutused nagu sinna sisse propageerida. Lõpuks saab... Нет, у меня один был для громкости, а второй для записи. Вот. Ja lõpuks saab siis teie projektikood näpitud selliselt teie jooksva rakenduse peale, et JVM-i classloader ei loe seda nagu ühest kohast, et ta nagu vaatab kogu aeg neid uusi faile teie workspaces. Tundub võibolla natuke kummaline, et classloader nagu patchitakse ära, aga noh, see on arendusvahend, see ei ole produksioonile mõeldud vahend, et... Kui patchitakse, seda ja. Saab lihtsalt extendida ja kasutada enda classloaderit. Aga võt, selles ongi trikk, et mitte kasutada oma enda classloaderit, sest kas sa tahad mingit vahendit, mis teed mingit trikki classloadimisega just. Noh, selles suhtes, et sul jookseb applikatsiooni server juba no, olemas olev ja sa hakkad sinna juurde classloaderit tekitama. See ei ole päris hea. Pigem kasutame need olemas olevad ära ja siis mälu lekke ei ole nii suur. Patchimine ei tundu skirgi. See on sama maagia. Sa kasutad Hibernate'i, sa kasutad Spring'i, AspectJ'd. Ma arvan, et see on sama maagia. Ja Hibernate'is sa kasutad toodangus, mitte arenduses. Ja, ei, Hibernate patchib, ta genereerib CGLib'i abil dünaamilised proksid sulle. Vot. Ja J-Label on siis juba plugin ja plugin all ma mõtlen just Java agentid. Selline võimalus tuli siis Java 1.5-ga. Java 1.6-ga tuli veel põnevam võimalus neid agente jooksutada siis, kui rakendus on juba üles startatud. Ehk Java 1.5-ga saite ainult nagu starti ajal mingisugust laadimist teha ja Java
Java 6.05 vist selles versioonis tuli selline võimalus, et sai dünaamiliselt agenti juurde panna. Siin mul hakkab koodi näidiseid tulema. Ma mõtlesin, et ma näitan demot teile, aga see mul ei saanud valmis eriti. Et siis põhiline töö selle klassi transformeerimisele käib siis selle agendi sees, siis kui kutsutakse välja see pre-main meetod. Teen suuremaks selle. Nii on vist hästi näha. Vot. Ja selles pre-main meetodis saab siis igasugust maagiat ära teha, sest sinna signatuuri tuleb baitide voog sisse ja siis saate mingit raamistiku kasutada juba, et sinna klassi, mitte juba käsitsi, hakata mingit baite panna, vaid no, normaalse API kaudu siis add interface, add method, add field või midagi sellist. No, ja siis igasugust loogikat ka saab teha, et kas transformeeri klass 8 või genereeri üks juurde või midagi sellist. Ma tõenud, et see instrumenteerit rakendus või asju? Jah. Milleks tähendab seda vastu? See on pigem selleks, et vähendada mälu tarbed. Et tavaliselt Java rakendusserveritega on niimoodi, et kui on vähegi suurem rakendus ja teed uue versiooni, panete uue versiooni rakendusserverisse, siis no, circa 5-6 korda see tuleb ja siis tuleb mälu nagu leke, et out of memory. Spetsiaal nagu see perm gen? Mitte ainult. No pigem jah, perm gen tuleb enne. Just. Heal juhul, kui nii edasi läheb, kui meil hästi edasi läheb, siis võib-olla saame ka sellist asja teha. Kuna me versioneerime neid klasse, siis saaksime teha ka sellist trikki, et panna uus versioon peale ja siis vana versioon tagasi näiteks. Sest klassi definitsioone me ei saa nagu sealt virtuaalmasinast nagu välja võtta. Nad on juba seal sees, aga me saaksime võib-olla nende vahel switchida. Nii on liiga suur. Op. Nii. Ja raamistikud, mis on sellised populaarsed selliste asjade tegemiseks, on ASM on vist de facto standard. Et praegu hetkel on versioon 3.2 kasutusel, mis toetab kõiki keele konstruktsioone, aga 4.0 on tulemas, kus on uue Java jaoks bytecode'ide tugi olemas. Ja teine, mis on selline eripärane, on Java Assist. Miks eripärane on see, et ta ise oskab kirjutada selle lõpliku bytecode'i. Teised raamistikud, nii palju kui ma olen neid uurinud, nad kõik kasutavad ASM-i, et nad wrapivad ASM-i ümber, ja lihtsalt selleks, et nagu mugavamat API-t nagu pakkuda. ASM-i kood ise näeb välja, ma kohe näitan. Ma ei tea, kas see plugin mul töötab, see on eksperimentaalne. Mis raamistikud see üleval ise kasutab? Need kahte kasutabki mõlemat, jah. ASM-i kasutakse sellepärast, et ta on kõige kiirem ja selle abil saab väga optimaalset asja nagu teha. Ja kuna API on selline, et sa kirjutadki seal need mnemonikeid sisse, siis sa saad päris sügaval ja päris sellisel detailsel tasemel bytecode'i analüüsida ja modifitseerida. Et no, päris meetodi sees seal midagi. Java siis on selline, no, pigem Java dialekt,
et sa kirjutad peaaegu Java koodi, aga ühes stringi sisse. Ja siis Java siis oskab selle kompileerida ja sisse laadida. Mul on kahjuks siin praegu avatud IDEA 9, millega see plugin ei tööta. IDEA 10-ga töötab. Kohe see käivitab ära, siis ma näitan. Laeb see aeglaselt. Ja siin on mul toodud ka paar sellist eripärast raamistiku, et Bytescript ja Bytman. No, peaaegu nagu Batman on. Bytescript on siis kaab wrapper ümber selle ASMI, aga eripärane on ta selle poolest, et see on Rubis kirjutatud. Ja selle kood näeb siis välja selline, nagu selle Java P väljund, eks ju. Kus ta oli? Ja, et noh, peaaegu võt selline. Selle autor on JRuby üks autoritest, kellel oli vaja ühe kompilaatori jaoks kaasmi koodi kirjutada, siis ta ei tahtnud seda koleda tapid, mis ASM pakub nagu kasutada ja siis ta kirjutas Rubis siukese wrapperi ümber. Ja Bytman on siuke päris uudne asi, mis on tekkinud. Seda teeb JBoss, õigene üks JBossi tiim, kes tegeleb multitreedet applikatsioonide testimisega. Selle eripära on see, et saad reegli põhiselt kirjeldada siis bytecode modifitseerimist. Et kui seda meetodit kutsutakse kolmandat korda välja, siis blah, midagi. Ja siis sellise reegli peale tekitab vastava bytecode ja saab siis ilusti asja testida. Ja ta kasutabki selle Java 1.6.0.5 versioonist alates mingisuguseid võimalusi, et seda siis saavad adminid nagu katsetada. Ma kuulesin selle interviu autoriga, et adminid saavad siis testida rakendusi või diagnoosida rakendusi lennu pealt. Lõpuks käivitus. Projekt tehakse ka lahti vasti. No. 1, 2, 3. Loeme 10. 10 on kiirem, jah? No, indekseerib ära. Nii. Ime on see, et seda tehakse nii väikse projekti peal. Nii. API on selline, et on olemas class writer, on olemas field visitor, method visitor, annotation visitor, igasugused sellised interfeisid. No ja siis, et kirjutada sellist koodi, on vaja umbes sellist ASMI koodi kirjutada. See on muidugi genereeritud ja siin on väga palju liigset koodi, siis ta genereerib iga statementi peale labeli. Näiteks et tekitab uue labeli koodi sisse. Siin saaks nagu pool sellest koodist välja võtta, aga API selline nagu ta on. Et tuleb täpselt teada, millist mnemoonikat te kirjutajad. Tavaliselt inimesed ei raiskagi selle peale aega, et nad kasutavad sellist pluginat. Eclipse jaoks ta on palju edevam, IntelliJ jaoks ta on alles esmane versioon ja siis puhastavad selle ära, mis seal nagu liiksed on. Kes liama teie on sinna vastu?
ASMI tegi object web. Aga ta on kõige kiirem. Kiiremat asja ei ole. Vot. Ja kus nüüd profit tuleb, on see, et JRabel on SDK olemas ja SDK toimib niimoodi, et saab kirjutada oma plugina oma raamistiku jaoks või raamistik, sellise raamistiku jaoks, mille jaoks meil ei ole JRabeli poolt nagu tugi olemas veel. Ja sisuliselt tuleb implementeerida paar interfeisi. Et, aga milleks seda üldse vaja on, miks me teeme integratsioone frameworkidega, on see, et ainult klassid saavad, ainult klassid definitsioonid saavad siis JRabeli poolt laaditud, aga mitte siis XML-id või mingid property failid või mis iganes arendajad kasutavad oma rakendustes. Vahest ikkagi näeb selliseid kombinatsioone, et ikkagi imestad, kuidas kaks sellist raamistikud nagu said kokku pandud ühe rakenduse sees. Vot. Ja mõned frameworkid ka genereerivad oma koodi. Omakorda, et me peame nagu patchima genereeritud koodi, et selle või selle koodi generaatori, mis genereerib koodi, et seda õigeks saada. Ja kõige triviaalsem näide integratsioonist on mingisugused cache'id. Et väga paljud frameworkid praegu lihtsalt ehitavad mingist sisemist struktuuri ja kui uut klassi lisada, isegi kui ta on virtuaalmasina sees juba või vahetasite mingisugust annotatsiooni, peaksid ei järgi juba olemas olema, aga cache sees seda ei ole. Ja tuleb lihtsalt cache uuesti initialiseerida. Tegelikult mõned frameworkid isegi ei vaja selle koha pealt nagu JRabelit, nendel on mingisugune võti parameetrina olemas, saab requesti sisse näiteks panna ja siis ta tühistab selle cache ära. Vot. Et SDK siis põhineb, et on olemas, jah, olemas siis JRabeli siseklassid, mis teevad selle põhiloogika ära, on olemas interfeisid ja siis nende interfeiside vastu saab oma pluginal kirjutada ja siis asja ära teha oma lemmik frameworkis. Üks näidis olemas, ma ei hakka seda tegelikult praegu demoma, aga kasutama selleks ka Java Assisti kõige rohkem. Lihtsate näidiste puhul, integratsioonide puhul ei tule isegi bytecode'i patchida. Põhiidee on see, et registreeritakse mingisugune listener JRabeli integratsiooni ja kui tuleb mingisugune sündmus tähendab seda, et klass laetakse üle, uus klassi definitsioon toimub, siis kutsutakse välja on class event ja me saame mingisugust koodi kirjutada oma frameworki põhiselt, et tühistame cache ära. See on kõige lihtsam näide, mis olema saab. Muidugi on sellised keesid nagu Hibernate, kus tuleb väga palju asju genereerida uuesti või integratsioonid applikatsiooniserveritega, ütleme EGB tugi, et uue EGB juurde panemine ei ole meil praegu tehtud, just tegeleme selle praegu näiteks tekitate. Teil on mingi Pojo klass olemas ja panete annotatsiooni juurde, et stateful või stateless. Et praegu ta sellega hakkama ei saa, aga just tegeldakse praegu. Aga saad sa natuke Hibernateist rääkida? Jah. Hibernate. Kogu selle session päris või jah. Et seda ja Hibernate ise, genereerib sege libi abil proksid. See tuleb. See on suhteliselt enam rakenduste käivitunud üks mahukamaid. Ja. Seda võib kõrvast teha. Kõige esoteerilisemad näidised, mida saab ka tuua, on näiteks Terrakota, mis teeb clusteringud. Nemad tegid niimoodi, et patchisid enda jaoks ASMI ära.
et saaks paremini mingit asju teha. Nendega me pole ka veel integreerinud. Mida teie ka patchitama ja tõesti olnud? Esimene asja on see, et patchitakse class loaderit, et ümber suunata ütleme klasside klasside laadimise mitte sellest asukohast, kus ta rakenduse sees on, vaid ütleme projekti seest. Niimoodi, et idees saaks midagi muuta ja kohe see oleks nähtav seal rakenduse sees. See on üks asi. Ja teine on siis integratsioonide osapool, et applikatsiooni serverites on enamik standardeid realiseeritud, need samad EGB-id või JSF-id ja mis seal veel on. Nendega tuleb tavalist sellist framework'i integratsiooni ära teha. Aga rakendus serverites need class loaderite struktuurid ja suht teine. Jah. Jah. OSKiga on meil tehtud integratsioon Equinoxiga ja Felixiga. Sest ma olen nagu katsestanud või ka kasutanud seda built-in readingut just Equinoxiga. Seal nagu on jähtu teema veel keerulisem. Seal on nagu nii on klassinud erinevad versioonid juba package. Jah. See on ka tehtud meil praegu. Muidugi tuleb seal igasuguseid corner case, et kirjutakse meile kasutaja toesse, et sellise konstruktsiooni puhul selliste raamistik kombinatsiooniga tekis selline probleem. Linkage error näiteks või midagi sellist. Hibernate puhul siis, kui J-Rebeliga jookseb see Hibernate kasutav rakendus, siis kui sa mingi mappingu muudad, siis ta kuidagi saab sellest aru ja loodib nagu kõik mappingud uuesti. Ta loeb seda, mis on muutunud. Ta kuidagi oskab siis seda mappingu definitioni mälus ära osanud. Jah. Ta ehitab ka oma loogikat siis, kui esimest korda see kogu session factory kukku pannakse, siis ta ikka ehitab oma mappingud seal. Ehti sa ei lae kogu session factory uuesti või... Päris nagu täpselt ma sulle ei saa öelda, ma selle sinna ei ole kät veel pistnud. Ma kiitnud enne, kui selle asja moraaliks on see, et kui integreerida mingisuguse rakendusega, siis on muidugi kõige parem on siis, kui API on olemas süsteemil. Ja kui ei ole sellist asja, sellist luksust, aga saab kompileerida näiteks selle vastu, siis saaks näiteks reflection kasutada. Binary patching on natukene keerulisem asi, et kui teil on mingi süsteem ja see vendor, kes selle süsteemi teile pani, enam tugi ei pakku, keegi ei viitsi raha nagu raisata selle peale, et nad selle välja vahetada, see töötab, aga noh, on vaja mingit asja teha, et oli mingi loogika, siis vahel mingi steppi peal teil on vaja näiteks sõnumid saata, aga see süsteem ei võimalda seda. Siis on võimalik binary patchingut kasutada selleks, et sinna sisse ronida. Muidugi sellise asja ülalhoid on nagu kallim, aga ütleme, kui J-Rabeli puhul seda vaadata, siis me tegime selle integratsiooni näiteks JBoss 6-ga ära ja ta on olemas. Võibolla tuleb mingi bugi, aga see ei ole sellepärast, et süsteem on muutunud, see on pigem sellepärast, et meie tegime pea. Tuleb JBoss 7, see on täiesti erinev server. Sinna tuleb nagu nii erinevat integratsiooni teha. Et selles mõttes ülalhoid ei ole nii kallis. Need integratsioone tuleb lihtsalt palju teha. See oli mu viimane slaid, ma täis demot teile ei teinudki, aga igasuguseid screencast ja kuidas seda tehakse ja manuale ja üldist sellist infot saab meie lehe pealt ilusti lugeda ja hoolitseme selle eest, et sinna ka tekiks pidevalt midagi.
Vot. Kas te saate, nii sa ütlesid, tuleb J-Boss 7, kas teil on mingi sõike koostöö ka enda meestega, et te saate juba enne kärpi? Alfa versioon üles. Ei, sellest suhtes meil ei... Meil ei saa midagi, kui tuleb nii-öelda see public alfa, et siis saate ka teie nii-öelda kätte sellele see. No, jah, me juba arem ei olegi vaja võibolla. Public alfa on juba olemas. Ja JBoss 7 on ikkagi päris suur muudatus võrreldes teiste JBossidega. Juba startupi aeg on 10-kordselt kiirem. Nad tegid väga suurt maagiat tegi klaslauderitega, et seda saavutada. Võt, aga no, kui on veel küsimusi ja tahtmist rääkida asjast, siis ma olen veel siin. Ja... On kellegi küsimusi aatamine praegu? Räägi korra tõetokalitest. Jah. Kas nendega ei... Kuidas te mõtled, et see on nüüdki ühtline koht, kus mingid lekkedud tehnikid on lõudid meid asja? Minul ei ole ette tulnud. Ma hiljuti astin selle rea peale, kus siis Trade Local, see oli minu tehtud klass, minu rakente klass ja kui V-Logic seda nii-öelda paar korda reloadid oli, siis permgen sai kiirelt kogu täis. Ei oska sulle vastata. Kui te seda enda Magicut teete, et kuidas see seda kokku läheb? See on case by case, aga tõesti, mul ei ole ühtegi support case veel olnud, et sellega oleks probleem. Mul oli vaja küll NetBeansi patchida, et seal normaalselt plugini käivitada ja selleks ma kasutasin ise Threadocalit, aga niimoodi, et saaks mingit probleemi, et kusagil frameworki sees on see kasutusel, seda ei ole olnud. Ma pärast räägin, kuidas juhtus siis. Okei. Et nimeta app serverit ja ma ütlen, et kas on toetatud või mitte. Aga enamik populaarsed serverid on toetatud juba. Peab otsima mingisuguseid, mis ei ole toetatud. Et lehe peal on täiesti olemas tegelikult. Ja siin see nimekiri ei ole lõplik ka. Seda ei ole uuendatud. JBossid, Tomcatid, WebLogicud, Jetid. Põhiline integratsioonid on, et see klassiladudegi vaata, mis see erinevas täpse võis organiseeritud selle patchiga. Mis see integratsioonid või tegelikult? No, need samad cache'id või sisemised struktuurid on see suurem töö, põhiline töö. Kus see asi toimub. Klassloaderid patchitakse selleks, et lihtsalt need redirektid ära teha. Et ei klasslooder vaata sealt, mitte ära vaata siit. Umbes niimoodi. Google App? Jah. Ei, pigem see, et Google App Engine'il on oma SDK, mis tõmbab kohalikuks arenduseks. Ja kui vaadate seda integratsioonide nimekirja, mis meil projekti sees on, on küll pikk ja mahukas. Veel mahukam on selle testide nimekirja, mida peab siis iga integratsiooni jaoks on päris mitu testi ja need test suite on siis iga app serveri peale ja iga app serveri versiooni peale. Ükski tavaline masin ei suuda seda ära jooksutada, sellepärast kasutame Amazoni, Cloudi. Võt. Arendusele tegeleb praegu 4,5 inimest. Võt. Aitäh, enne kui Antoni ära lubame, siis Kirillil on meil